RVA Tedim Chin Service pan kong muak hi. Tuni pawlpi thu cih thulu nuai pan Missa sunga kizang vante deihna pawlkhat hong hawmkhia nuam ing. The altar. Missa biakpiakna tau hi. Missa biakna tau in Topa Jesu in a nungzuipite tawh a nunung nekkhawm pawi-a a zat sabuai lim hi. Topa Jesu a ki-apna le thukham thak bawlkikna mun ahih kei leh Topa Jesu singlamteh tungah a nuntakna a piakkhiatna ahi Calvary mual lim lahna zong ahi hi. Corporal. Lenggahzu hai nuai-a a kiphah puankang neu ahi hi. Hih puankang neu in Topa Jesu luang hawm a kitunna puankang phawkna hi-in, tua puan i a lailianah singlamteh lim om hi. Paten. Siangtho pumpi koihna pakan neu. Topa Jesu sa ahi siangtho pumpi a suak ding moh kikoihna pakan neu hi. Tua pen kham ahih kei leh ngun tawh kibawl hi. Bread and wine. Moh le lenggahzu. Moh le lenggahzu in Topa Jesu a nunung nekkhawm pawi-a a zat hi a, nopna, kipumkhatna, kipiakkhiatna, nek le dawn hawmkhiatnate hong lak hi. Chalice. Lenggahzu hai. Missa biakpiakna hai hi-in, Topa Jesu sisan a suak ding lenggahzu le tui a kihel nadinga a kizang hai ahi hi. Ciborium pen siangtho pumpi koihna hai hi-in, Missa biakpiakna hai tawh kibang pian hi. Ahi zongin ciborium in sin nei a, siangtho pumpi a kihawm ciangin kizang hi. Tua banah siangtho pumpi a valte ciborium sungah koihin siangtho pumpi bukah kikoih hi. Pearl. Lenggahzu hai sitna puan hi-in sikli nei hi. Topa Jesu hankong a kikhakna suangtum lahna ahi hi. Tuni hih kong hawmkhiat thute a za a ngai mimal khat ciat tungah a kitangsam lai thuphate Topa in hong piak nadingin le mailamah hong kihawmkhia lai ding thute zong nong na ngaihsak nadingun kong zawn hi. RVA Tedim Chin Service pan Sister Agnes Ciang Bawi hing. Lungdam.